Assalamualaikum. Hari ini saya mau ngajak kalian semua ke salah satu tempat favorit saya. Tempat ini itu gratis, lalu menyenangkan, selalu bikin saya bahagia, senang, tapi juga bikin saya sedih. Mau tahu tempat yang bikin saya senang, bahagia, tapi juga sedih? Ikutin vlog ini sampai habis ya. This is super cute. What's her name? Sadie. Sadie. Hi. Hi, Ernest. Baby. Hi, buddy. Is it adult one? Yeah, apparently Actually about 3 3 years years old. Hi, baby. Hi, Logan. Hi. Doris. Hi, Doris. Hi. Yang ini namanya Libby. Hi, Libby. Hi, baby. Cantik banget. Kamu cantik. I know. Who's that? What his or her name? Ernie. You guys have to stay together. How old is he? 10 years old, unfortunately. Hello. Come here. Aww. Hi. Ini namanya Lacy. Lacy, ini Lacy. Hi. Hi, baby. Yang ini lagi tidur. Oh, no, you're fine. I'm just, yeah, I'm just looking. Hello. Oh, the cuddles are cute, huh? Sigmund and Stella. Yeah. Ya Allah, lucu banget. Ih, gemes. Ih, gemes banget. Halo. Halo, Sombra. Halo, Sombra. Hi. Poor thing. What's your name? What's your name? This is Mildred. Mildred. Oh look, Sadie. Aww. Ini udah diadopsi nih. Ini 3. Ada 3 kucing. Kelihatan nggak sih? Masih kitten gitu. Earthworth juga masih bayi, masih kitten, lagi tidur. Hello. He has watery eyes, his nose is fine. I was rubbing his throat to try to sneeze if he Ini lucu banget. Hai. Hai, kitty. Kitty cat.
lagi tidur. Kita sekarang ke bagian anjing. Ya, ditutup. Ini buat anjing-anjing kecil atau anjing-anjing bayi gitu. Ini buat yang masih bayi. Hello, hi. Hello. Oh, hi. What? Oh, you are so cute. Very cute. Hi, Wally. What's wrong? Don't cry. Oh. 5 years old. Oh, she's 5 years old. Hi. Ini kecil banget. Dia lagi tidur. Namanya siapa? Namanya Stitch. Oh, you're so cute. Lucu banget. Hi Stitch. Namanya Humphrey. Hello Humphrey. Hi Humphrey. Hi. Hi. Yang ini namanya Edison. Edison umurnya 5 tahun. Ini Edison, look at that. Hi. Hello. Edison. Lihat yang sebelahnya kok mirip kayak Edison. Kalau ini siapa namanya? Ini namanya Adams. Hi. Hello Adams. Hi. So cute. Yang terakhir ada siapa nih? Hi. Namanya Fauna. Hi Fauna. Hi Fauna. Hi Fauna. Hi. Hi. Are you cute? Are you cute? You are cute. Oh. What's wrong with your hair? Hah? Bulunya kenapa? Wally. Wally, Wally, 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 Wally. Sekarang kita di kennel untuk anjing-anjing besar. Look at your face. You don't look that happy. Hello. Dog me bite. Hati-hati sama yang ini. Dia ada kemungkinan menggigit. Oh, he doesn't look happy too though. Right? Ini Harvey. Harvey lagi tidur. Harvey. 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 Kalau ini Rolf. Ini lucu banget mukanya deh. Halo. Halo. Hai. Beautiful. Cakep banget sih. Cakep banget sih. Cakep banget sih. Ini siapa nih? Oh, lihat deh, ada dua. Halo. Halo. Hai. Hai. Halo. Oh. Cash. It's okay. It's okay. Aww. He wants to walk. He wants to walk. I know, baby. I'm sorry. Yang ini lagi kena flu. Lagi sakit. Makanya dia santai aja tidur. Ini ada dua namanya, how you pronounce that? Wicked, Gertie? Wicked and Gertie, is it correct? Ini ada dua nih, ini lucu banget. Kecil banget lihat anjingnya. Halo, Wicked, Gertie, Wicked, Gertie.
package gitu. Jadi dipakein code. Yang ini tukang gigit nih. Mungkin gigit. Hai. Hi baby. Hi. Hello. Oh. Hello. Poor thing. Oh. Ini namanya cinnamon. Cinnamon kalau dalam bahasa Indonesia itu kan kayu manis. Kenapa dinamain cinnamon ya? Mungkin karena bulunya kayak cinnamon, kayak warnanya kayu manis. Aduh, rame banget di sini. Kasian banget, nggak tega dengernya mereka gonggong-gonggong gitu, pasti mereka kesepian. Ini siapa ya namanya? Ini namanya Vernon. Oh, tapi udah tua, 12 tahun. Vernon, hi, hello. I wish we could have that back. Hello, Vernon. Oh, you're so kind. Hello. Hello. Di sebelahnya ini ada Angel. Here's Angel. Hi, Angel. Lucu banget. Hello, Angel. Hi, Angel. Kamu lucu banget. Lucu banget. Hai. Halo. Angel. Ini namanya Bully. Bully, what's Bully? Mixed breed. Pitbull. Hi. Ini gede banget nih. Halo. Oh, he is cute. Cakep banget sih. Hi. Hello. You are so big. What is her name? 8 months old. Wow, you're young. Fidget. Kamu cuma 8 bulan udah segede ini. Hah? Hi. Oh. Ini udah diadopsi, namanya Sam. Ini lucu banget. Halo Sam. Sam. Hi Sam. Hey, you don't care? What are you doing? Ngapain sih? What are you doing? Di sebelahnya Sam ada Jester. Ini Jester gede banget juga loh. Tuh. Hey Jester. Sebelahnya ada siapa? What's your name? Namanya siapa ya? Namanya Eddie. How old is he? I'm afraid your owner's not coming. So someone has. Yang ini namanya Herman. Lucu deh. Herman kayak santai. Herman kayak bodoh amat. Yang ini udah diadopsi, alhamdulillah. Halo. Lucu banget. Mukanya lucu banget. Namanya siapa sih? Namanya Leo. Biaya adopsinya $200. Halo Leo. Halo Leo. Halo Leo. Hai. Ini namanya Vic. Kayak namanya kecil banget sih. Halo Vic. Hai. Oh, kenapa? Kok gugup sih? Gimana? Seru ya?
kan seru sih, seneng ngelihatnya, tapi juga sedih karena mereka nggak ada pemiliknya, terus juga nggak ada yang ngadopsi, tinggalnya di tempat yang terbatas gitu. Kalau mau adopsi, ini formulir yang harus diisi, dan ini biaya adopsi. Udahan dulu deh. Udah cukup lihat-lihat kucing dan anjingnya hari ini. Nah, jadi itu tadi saya sama Brian abis dari Human Society di dekat rumah kami ini. Jadi Human Society ini semacam organisasi penyelamat hewan liar, ataupun misalnya ada yang punya hewan, kucing, anjing, mereka nggak mau lagi, mereka bisa serahin di sini gitu. Human Society ini tersebar di seluruh Amerika. Dan semangat yang dibawa oleh Human Society adalah semua makhluk hidup berhak mendapat kehidupan yang layak, dan berhak mendapat kehidupan yang layak sama seperti manusia. Jadi nggak hanya manusia aja yang mesti punya shelter atau punya rumah, berhak dikasih makan, tapi juga hewan-hewan lain. Tadinya saya udah mau closing, tapi jadi keingat dua hal. Pertama, ya Allah, saya tuh ngarepin ya supaya di Indonesia tuh ada kayak model Human Society. Tapi kalau dipikirin lagi, ngelihat ekonomi Indonesia, maksudnya ngelihat gimana jauhnya gap antara Indonesia dan Amerika sekarang ini, kan kita nggak tahu ya ke depan gimana. Tapi sekarang ini kayaknya untuk pemerintah memikirkan soal hewan gitu maksudnya masih susah. Maksudnya mikirin rakyat aja masih susah, masa mikirin hewan, ya kan? Tapi saya berharap semoga siapa tahu aja segera ada Human Society, model kayak Human Society di Indonesia. Yang kedua, kalau ada yang kepikiran untuk adopsi kucing di Indonesia atau punya kucing, please mendingan adopsi. Please untuk adopsi daripada beli, karena saya ngerti beberapa kucing itu kelihatan lucu, kayak Angora, Persia itu kayaknya kelihatan lucu, bulunya banyak, gemesin banget. Tapi serius deh, saya punya kucing udah berbagai jenis, dari kucing kampung di Indonesia banyak banget. Kalau ada yang pernah ke rumah orang tua saya, kalau ada yang tahu saya dan orang tua saya, di rumah saya itu kucing banyak banget, dan itu tuh kucing kampung semua dan mereka lucu. Saya juga punya kucing ras kayak si Koko itu what is Koko? Koko is Russian Blue. Koko itu Russian Blue, terus Kiko itu Siamese. Terus saya juga punya Maine Coon yang katanya kucing mahal gitu, kucing mahal dan tercerdas. Saya juga punya Maine Coon, sekarang dirawat sama ibu mertua saya. Tapi menurut saya semua kucing itu lucu, semua mereka tuh punya personality, punya kepribadian masing-masing. Jadi please, kalau pengen punya kucing, adopsi aja. Lihat aja kucing-kucing yang yang terlantar di jalan, diadopsi. Lalu kalau bisa dan kalau ada biaya, saya ngerti nggak semua orang akan sanggup untuk mengkebiri kucing, tapi kalau misalnya ada biaya sedikit, please dikebiri. Karena apa? Karena sebenarnya itu sangat membantu kucing, umurnya lebih panjang, lifespan-nya lebih panjang, dan juga mereka akan lebih sehat, dan yang pasti akan menekan angka kucing-kucing liar di Indonesia. Kita udah mau sampai rumah, sampai sini dulu aja vlog kali ini. Terima kasih banyak udah nonton, jangan lupa like dan subscribe ya. Terima kasih, assalamualaikum.